Fàilte oirbh, a chàirdean, seo a' chiad leasan phonics againn an-diugh. Mar as àbhaist, feumaidh sibh clàr-fuaimean gun èideadh, feumaidh sibh bòrd-geal is feumaidh sibh peann a' bhòrd-dhuibh. Nuair a tha a h-uile càil agaibhse, nach tòisichidh sinn ma-thà. Tòisichidh sinn le bhith a' blàthachadh. Coimheadaidh sinn an toiseach air na fuaimean aig a' mhullach, an fheadhainn a bhios sinne a' sìneadh. Nì sinn sin còmhla. Air thuaiream às dèidh trì. Trì, a dhà, a h-aon. Sh, z, ng, s, n, r, sh, th, m, n, r, l, f, s. Miotaid bharrachd. Dàrna loidhne, bidh sinne a' bogadaich. A-rithist air thuaiream. Aon, dhà, trì. Qu, qu, qu. Wh, wh, wh. X, x, x. Ch, ch, ch. P, p, p. J, j, j. H, h, h. T, t, t. X, x, x. W, w, w. G, g, g. D, d, d. C, c, c. B, b, b. Qu, qu, qu. Miotaid bharrachd. Aig a' bhonn, is iad na fuaimreagan. Mar as àbhaist, cuiridh sinn na fuaimreagan air ar corragan. Tòisichidh sinn le A airson blàth. Trì, a dhà, a h-aon. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Air ar rùdan, cuiridh sinn nan cinn-litrichean, tòisichidh le E airson grey. Trì, a dhà, a h-aon. E, E, I, O, U. E, E, I, O, U. E, E, I, O, U. Dà fhuaim aig an deireadh. Ow! Oi! Ow! Oi! Ow! Oi! Math fhèin. Airson blàthachadh an-diugh, dèan cinnteach gu bheil siud agad. Tòisichidh sinn le flashcards. Bidh sibhse ag ràdh, canaidh mi iad às dèidh trì diogan agus an uair sin canaidh mi na rannan agus sgrìobhaidh sibh na fuaimean. Glè mhath, deiseil? U, huge brute. E, cup of tea. Oi, spoil the boy. Ow, shout it out. O, blow the snow. O, goat in a boat. Or, shut the door. Math dha-rìribh. An trip-sa, canaidh mise an rann, sibhse a' sgrìobhadh sìos an digraph. Ceart? Chiad fhear. Yawn at dawn. Yawn at dawn. Sgrìobh sìos e. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Glè mhath. Fire! Fire! Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Brown cow. Brown cow. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! A snail in the rain. A snail in the rain. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! A better letter. A better letter. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Chew the stew. Chew the stew. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Whirl and twirl. Whirl and twirl. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Fear mu dheireadh a tha seo. Care and share. Care and share. Fear mu dheireadh. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Math fhèin. Chun an fhuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh ma-thà, agus 's e ear. Hear with your ear. Ear, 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 hear with your ear. Math dha-rìribh. Seo flùr a bhios sinne a' leughadh an-diugh. Bing! Nì sinn seo còmhla. Ear, ear. Fear, fear. Spear, spear. Appear, appear. Yearly, yearly. Dearest, dearest. Clear, clear. Math dha-rìribh. Ear, hear with your ear. Ear, hear with your ear. Glè mhath. Mar a tha fios agaibh anns na leasanan phonics a tha seo, tha sinne ag ionnsachadh fuaimean na Beurla gus an urrainn dhuinn Beurla a leughadh agus a litreachadh gu ceart. Sgilean leughaidh, sgilean litreachaidh. Mar sin, tòisichidh sinn ma-thà. Tòisichidh sinn an-diugh le fear fuadain. Cuimhnich gur e ear, hear with your ear an fhuaim. Seo agaibh. Trì, a dhà, a h-aon. Query, query, qu, ear, y. Ach 's dòcha gu bheil sibh a' smaoineachadh, ach a Mhàs Cruaidh, 's e facal fìor a th' ann an query, agus gu dearbh bhiodh sibhse ceart, ach chan ann leis sin a tha sinn ga sgrìobhadh. Tha qu ann aig an toiseach, an uair sin er, better, letter, agus an uair sin y. So tha coltach gur e query an dòigh-sgrìobhaidh? Ò, Beurla, carson a tha thu cho neònach? Chan urrainn dhomh sin a fhreagairt. Ding! Trì, a dhà, a h-aon. Weary, weary. Oh, the day is so hot and long, I feel weary. Wearisome. Deagh fhacal a th' ann an weary. Ding! Trì, a dhà, a h-aon. Appearance, appearance. The young lady was very concerned with her appearance. Rud a tha neònach mu dheidhinn appearance, s, an digraph s aig an deireadh le c, a, neònach, appearance, agus cuideachd gur e p dùbailte a th' againn aig an toiseach. Appearance, appearance. Math fhèin, deagh leughadh. Fear mu dheireadh airson leughadh an-diugh. Bùm. Trì, a dhà, a h-aon. Earphones, earphones. Math dha-rìribh. Mar a tha fios agaibh, tha sinn ag obrachadh air na sgilean leughaidh agus litreachaidh. Rinn sinn an leughadh, mar sin 's e àm son litreachaidh a th' ann. Sgrìobhaibh fear, fear. F, ear, hear with your ear. Cuimhnichibh mar a tha sinn a' sgrìobhadh an digraph a tha seo. E, a, r. Sgrìobhaibh fear. F, ear. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Fear. Math dha-rìribh. Na sguab e. Aig deireadh an fhacail, tha mi airson 's gun cuir sibh an fhìor leasachan less. Fearless. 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 Ma choimheadas sinn luath air clàr fuaimean Dhùn Èideann, air an dàrna s, 's e s dùbailte a tha sinn ag iarraidh an seo. Sgrìobhaibh fearless. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Fearless! 'S e fìor dheagh fhosgladh a th' ann an fearlessly. Fearlessly the warrior entered the battlefield. Atharraichibh fearless gu fearlessly. Fearlessly. Ciamar a nì sinn sin? An fhìor leasachan ly. Rinn sinn sin an t-seachdain sa chaidh san làimh-sgrìobhaidh againn le actually is faclan mar sin. Ly. L, Y, agus 's e E a th' ann. 'S e an fhear sin air E, what can you see? E. Siud am fear a tha sinn ag iarraidh le Y. Ceart? Fearlessly. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Fearlessly. Math dha-rìribh, glè mhath. An dàrna facal a tha mi airson 's gun leugh sibh an-diugh, 's e earrings. Earrings. Rud mu dheidhinn earrings, 's e dà fhacal a th' ann air an toirt còmhla. Ear agus rings. Earrings. So tòisichidh sinn le fuaimean. Ear, r, i, ng. Ear, r, i, ng. S. Earrings. Earrings. Sgrìobhaibh earrings. Earrings. I got some lovely earrings made by my jewellery friend. Earrings. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Earrings. Math fhèin. Am facal mu dheireadh a tha mi airson 's gun sgrìobh sibh an-diugh, 's e appear. Appear. Cuimhnichibh gun do choimhead sinn air sin an toiseach. So cuimhnichibh dè seòrsa digraph P a bh' ann? P dùbailte, sin a bh' ann. A, P, ear. A, P, ear. P dùbailte agus ear, hear with your ear. Glè mhath. Sgrìobhaibh appear. Appear. Glè mhath. Deiseil airson sealltainn? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Appear. Appear. Na sguab e. Atharraichibh appear gu appeared. Appeared. All of a sudden, a ghost appeared before me. Appeared. Cuimhnichibh d, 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 nuair a tha sinn a' cur faclan gun tràth chaithte, dè seòrsa d a th' ann? A, P, ear, d, 's e e, d a th' ann. Cuimhnichibh air sin? Sgrìobhaibh appeared. Appeared. As if from nowhere, the spectre appeared before me. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Math fhèin! Boo! Seo sinn deiseil le bhith a' dèanamh an litreachadh, mar sin 's e àm a th' ann aig deireadh an leasain sentence gòrach a ràdh, a chuimhneachadh 's a chumail agus a sgrìobhadh sìos. An t-seachdain 's e: Fearlessly, the earwig appeared every year. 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 Glè mhath. Àm airson puingeachadh. 'S dè th' ann aig toiseach sentence? Litir mhòr! Mar sin, och. Fearlessly, the earwig appeared every year. Clisg, bang! Fearlessly, the earwig appeared every year. Fearlessly, the earwig appeared every year. Fearlessly, the earwig appeared every year. Seo fear mu dheireadh. Fearlessly, the earwig appeared every year. Math fhèin, sgrìobhaibh an sentence sin sìos. Glè mhath. Mus seall sinn na bùird dha chèile, dèanaibh cinnteach gu bheil puingeachadh agad ann ceart. Litir mhòr aig an toiseach, puing stad aig an deireadh. Coimheadaibh a-rithist air na iar-leasachain, na suffixes. Lessly, d. Dèan cinnteach gu bheil sin agaibhse ceart, agus an rud mu dheireadh le bhith ceartachadh, 's e ear, hear with your ear. Toilichte leis sin? Seallaidh sinn na bùird dha chèile, ma-thà. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Fearlessly, the earwig appeared every year. Ah, bha e cròdh, càit a bheil a' chlis phuinge? Chan e puing stad a th' ann, gabh mo leisgeul. Fearlessly, the earwig appeared every year. Math fhèin, tapadh leibh airson a bhith còmhla rium, agus an-diugh tha geama Kahoot ann ri dhèanamh dhen a h-uile fuaim set a trì a rinn sinn gu ruige seo. Dèan cinnteach, mura h-eil sibh a' cleachdadh D an M fhèin, tha sin okay, cho fad 's a dh'innseas tu dhomh cò chunnaic, gus an urrainn dhomh an uair sin ais-bheachd a sgrìobhadh thugad. Ceart? Glè mhath. Toodaloo!